Pungkaham halam sugu narongno ani YouTube channel lo hengke tabuk na ang basa dorop kesang mani kicapan basanan musung ya bisna ni hengke tabuk brush khaine ang iko supply butui phai tongo tui thagya ko hengke norok bai takphon brush khaya ko ang norok bai kok satatei brush khaisinai tabuk ani brush hengke o jaga sma tono tamni hengke oro ekloge tonka hingke সব সময় তনকা হিংকে বুইনি বাই সেলাই জাগি থাঙো হিংকে কেবনি বাই সিনিলায়া সেম হিংকে বা যতন কেবনি বাই কেব সিনিলায়া আঙাইনাই বাক্সা খুইখিবো হিংকে আং বুইনি হুজা আংকা হনা মুসুংগে আবান বাগै ani o jagao side kaisa ka matoniu hiংকে tabuk brush khaigena ang makhang sui hapai kya no tabung no hiংকে mukhang tui huai tabuk hingke kisa mamui ma songnai tamni hingke phungni mamui songjak no hingke obo kumui songni samung tini siniyango o thakchikon songni pukhiri khurunani bagai gari ti phaijak hingke obon bagai borok phungni maisa bojai gehnai borokni bagai kisa mamui ma songnai ang hingke angbo phuno gano angbo nainai hintongo pukhiri khurmani saimiya sungka basaya khobor ke puro phainai khuri tong hakya hengke norok no funuga na ang bai baksa ang je puro nayo afru no norok tinini video no norok ani puilani simi paithak jora tei nai norok ano logiri tong di skip khayawai nai di video no hengke ang tabuk mamui songnani nokhorka ko kumui bo yang siang tongo ayango pukhiri gari o samung khlairi tono hingke bokhe yang isa hain dong ta yango khuri toni ro hingke ba phungo tam songi kelang khama nai leugna hingke bo tam song ya nai man pore se abo mai er pore se ang songnai abo gudok yang oke abo paya khutabuk mo nosto sing khana obo mia horni moi tok bahan hingke tabuk ang dalok phano tai musu songai maranai tamni hingke borok buti kri maisai miya hingke obon bagai buti nyangnai butini bagai dal songai renai tabuk hingke waisa bai norok wai mamu songai malai le pisinai eko ang mamu songna hinai tongmani mamu songna nanglia kumui maisai tongkhaban bagai nyai hingke bor to pungo datin maisana rokla hingke datin ok khujago hingke angko wan sukabin driver rok bo jawon hni nyai hingke borong ni samung pe khoni borok tabu sai hanai bono sekang khuri chari rega kha hingke tabuk songna nanglia ang dal chomai ri mani ki po maisai tongbo tam hingke mamui songna nanglia tabuk babu bazaro thangka hingke ama hingke to rega choli tong sinyango ama hingke to rega thangka hingke angbo phungni maisai pegara nai tabuk hingke norok bai maisa bai malai nai norok no sajak ang gari ha abo pukhiri khuri tongo thakchikon songni hingke maisa bai kyangke naine yang obono hingke norok no bo phunuga norok logi tongdi tabukhe maisa bai akoi borai tola phainai ko borai tola astokoi borai sai tongang borai hingke ang kebang jese kebang asing sai meno ta mengke obo kekhoi jadjabla hingka ang kekhoi hingka bisi sai miya kisa sakhan kanan bua khoi thango maise miya ngo hingka bangga khoi ang jese kebang chawo asing sai man hingke thonor nang sajak gari nainani hninya gari mane hat ko mani pukhiri khurmani abo nai kirana hingke norok bo nai tong yang mai baksa tangai tongwang tabuk asuk satungo tofano ang sweater khugui manjaku patla bla hai pano ang tungphano oma musu khabi tongmai kebong bariwa oh khas kharible ma sini thana yu thangmai panok mali robial dan thangmai kya musuh kamu sudah saya ya. Hari tiap seumah tam sebangka pantau saya cuma ya. Bola dia sa bukan, bukan dah sa kun saya cuma lihat. Nala pantau ya lebih saya cuma ya kau.
biang kora habis ini kok saya tong kha biang kang kong sai ne gor phan dong thai sức cột mang thai bị tong anh em thai tong anh rằng anh thaiจะซักขับแล้วจะซักสิโดสิได้ฮะเนาะพายจะตรงไปแกนี่นะดิดาก็สั่งอย่างนี้ให้เนาะสเตย์ค่ะลั่นชอเลยหิมทางเลยจะติดมุสุโด이거 이거 yang gari ya bukai tong lama senami tong bukiri bising hapnan bagai apa nang apa tam kita si putung dak kanya na ngko kotor dak kanya apa hina ayang ko ba usah kanya ni kanaman gisa dak habis kata lama senam kan ayang kita tuh kelai sama apa sih gari Tato jotono hatalang jak ni bagini ai joton thuglo boglo mangsa ha soman kari kaise pano nge bo bahiki jani sokai jasa khan be o jagani par no pura tamhanai soman khlaine bota pukiri bising hapsinai da pukiri bukuru no tei rok saria koinai baluk jak u jabra rok sasi pamai khanai di o jaga wa khati gobang ma sai da aki rok hangke taklai ba sai mani no po nge musuk sami ni pairi bai thata bani lekha bar wa no youtube lai kumi songni gari nge driver go bongaran no o je ang saya da tamhina bai songoro thangka hingke je masi ninge wanji khoroksa tongmani bongoro para tongnai hingke bin bisla nobo kumisong gari salungnai hingke taimasa sabjani khoroksa phayo logi o masa kumisongoro para tongta hingke agi hingke to o driver buni gari salukmani hingke a malik bai tamong laike saimia hingke tabuk hingke kumisong gari salukuta borong munilai tong lai khang no video sak mani no goi camera kang lai si thang ke baki play he ke tai se nogo thangi tong ta bu khatai sa kumui hingke phungni mai sawiya koi nogo thangka saimia borong ni bagai o gari salungnai rong ni bagai tiffin dog dan hanan thang saimia haipeno nogo thangpa ke boka mai sawoi hingke bong no tiffin char nai na mai char nai saimia tang bo phaiya hangga se saiman sinai ngang tai srap cha tong hangga tai se thangi nai busuk jora khurka busuk jora go kha nai kam krai ba tai tam khane ba ma hairok phano nai ma tong nai ta o kona disin yang dog rok hai bere tong bayu baksa hangge dog sa o hedba o dog sengagi puru rogo masa ma haima tong khasare puru rogo kaka songrok romine haiban pokha tak ba bunengo hingka ma hairok tse tikia hinman ta sajago ge sinyang rogo hingke kun asa saja gebla agi ni bor rok simisao hingke tabuk hingkai hain bere tong mai borok bo kiriya khariya kun khlaiya saiman tong bla sinoro kaisa obo phalna phaini ta ko tam hina bed cover rok phalnai phayu Punugan nong no ko bed cover rok fridge cover hingke tai boga porda rok phalnai phayu hingke obose singi na keta bese khania hingke omse boga porda kaisa patla jat ob haise ngo 400 taka hincho hingke kobong cover rok panya nani phano han singi na keta kobong cover bese kaisa bese phalin samane jurawo 220 taka phalo hincho yang khe o kobong cover kaisa ni dam bese ang saimari tonga ni ros tong oboni jat hingke obose boka sigin chau to haben borok yakung himai payment ni bara rok nanata para buri phalo hingke ba hingke nari gahin chaka hingke haben am hingke kaisa bonar namu sungja kha doga porda osini bai ni rum bai ani rum diksa ros ten heba jangar porda ria hubla hingke obo ngo khai tong ta tam hinai nargan bagai nai tong yang soka piu ka ang hinte doga agoi doga pho to puki wa hakurman bukat nukan nong no be camera bai ang borok busuk jorati aku kha me ko dek khurka lama se busuk kotoma khainyai snam ka nai di ta se tong tho khaiengi tong kha bo soman khaija khaiengi nyai o kayang punga siri ni simi payment borok osuk jago ma khotam ni hingke lama snam na nangman bagai haske somoyna harka lama seplawi se halujak lama no khuri lama sname se pukhiri wa hapna ni hingke bla oban bagai engko khata ler khata borok busuk putuk ke khurna naitai saimi ata thakchikon bo nok malik bo aba thangjak office thangjak
tabuk no bazar ni bhai sokoi the babu hingke tabuk teisa dipor ni mamui si songlai na nanglai jaunai motor kaise bron ko khasa ma tam se kubang tu buka nos dong thang na sta ngas kun kubang kubang payu haja mo so haki payu khale bo ban hari mo so bang mani Kalau jat sing na. hai ben ta mo so haki ta mo so tu khaba nos dong thang la tin na ei on tor khe ka di tok ha pa khe hingke tabuk ready khlai gira na hango mami songen babu bazar thangpuro mande bazar thangai chowmin tubuma ni tabuk phan chaya khumami rok songi tongjagai hingke tabuk chowmin chagana thanda singi thangana thanda hingke thokia hingke mamui song tongkha hingke babun bagai chaja giangi tongkha hingke tabuk se chasinai yang ni hingke asuk oborok roja gia chicken rok obon bagai thokia asuk chagana hingke ang tabuk obo chabai khe hingke tuituku nai tuituku bai waisa bai malai lefinai norok bai hingke tabuk no tuitukui pai dorop ang maise khudi porni mayo khuyangi tongkha chowmin chai peman bagai obon bagai hingke tabuk berai tongphayo haino nango su songiango yang borai khagai tong besek bok khagai khosai peke hang chanai nai tongdi sari hangke jano khak di taisa khak di taisa khak di ang sanani ang khak nani nei la thatoi guri pur hangke thachipan maya buiki manu us kan ke ulta man kha dukere tinta hangke mia rogo tini rogo khatus maya ang tus nuhuya tani tam phanya sa o buthai sari ka hangkai ungko dita waisani heke tan dita bono na singi tongman le bo mamang sa jaga asu kisa mang ses khaike angka tam no sa kha hasi monai tongo khak didati sarik ni nokhor jaw khang tabuk kheto panthor digi haino hai tini hingke andolok engo thangbai jak borok phaya tini hingke andologi wa ang no selero hunai nai yango phaiman ni sanjangai tongha sakung korok nukjakli ana de tamhinai salpa or nukjakli asagi gari tabuk bok samung choli tong hukurbaya hunai nyai go yango nani rok bangmani na hadi iko antara an camera o nukjanga lasi jangnai nai tonga yo yangke khatikon kho jaga khortong tongo kusang jangma bisi emnai tabuk o time rong gasa horok tonga nanglia haiper hor musing jagbula o jabra sokmani abon bagai bohan tong no khatoi ko yangri thaklo boi ama abon nanya phayo doja hang kumani hingi ko yango nana bo phai sok pai kya iko anu klugo engke bo sebani phai sok pai drop thasingo no biang milo kaise khibi phayo milo kaise ti phayo sarik ni horni bagita horni to mamui rogo songnani nangyabla diporo je songmani moi diporo songka thajingbo se songo huma hai omban chalaini horo oban bagai mamui rok songa nangyabla hingke haino guri lai tongkhata jaga samung bo choli tong hingke ba obona hai nai tong lai kya hingke babu hingke nokhor jak biang eng saka dugan nogo thangkana thik hingke ang tabuk no phaikya nogo doga berep jagya nadi sabjan last to nokhor ka hingke tabuk nanggo si songe ango thampiu nai ang kesang mani o setar sumina woi patla dai hinjaka tepsi kesang ma hayangi tongsu ane tu koma bas hanja gerap khabla tini guys nadi octopus sheri tongo nangkuso bora se sanami khip ka nai dei ko aro kaise sa de hini remani nai negina life ni first time abo no octopus sai negina obo bisito kobang ya abon bangai no bora rok sanamui ma salai siwo hingke ko yango sheri tongo tabuk yango sheri paikya hingke chai negina bahayeng thanai tabuk sai negina no octopus kisa motomne bahay nyong tongo
하고 나서 octopus. Jadi nó pui là first time live ní. Pi xong rồi hago borok trên này tham gia là cái trên này ni phải na nàng của số vật ní mà đây thằng borok về mà là nhau nè. Cái oven bagay nàng của số thằng mình bagay nàng của số ni yago quẹt teri rồi hago octopus cái bò bên nó nói có rồi nhé mà này tâm sinh dal bò system khai này sinh mới sẽ ra mà nè. Thâu bà hành ra khả năng lang nó thuộc ra cả Thôi dạ rồi. sao đây bà hành ra cả Thôi dạ. cái ta sao xịt thôi đi ăn thôi gắn thôi rằng cái ai thôi gắn sao cái xe cái cha này thôi cái ham bài sao mà bà cái share bay kota ko share tong bono kan tiwa bor thane nya get data so di hinsa ang lo do kan data so di hinsa hanju ma ngire saman se aram nang zege ya pokhoro bin musawo kam boro aron thokti ya pa jagan ya pokhoro bin musai tongo sai pe ye ani bua kaham sugia khoban baganya kisa sa khahan ke manai sa khan ke kisa osubida rungu angka haipe no sai pe ginang tini hingkang horam mami song lia asa gin hingkang horam mami song do je phaiman ta panok a ngai phung ni bepari hingkang kitsapan songya tam hingkang phungo doi ba semi yaban bagai ama phungo hingge ma songo hingge horo hingkang ma songo nga tini hingga ang song lia mui songna nang ya emne asa kebang mui songna nang ya ngko mui diporo wak bahan songmani tongo ngke aban bagai songna nang ya ngke nana bu phai ke tak sari go ngko ni tam hinai sebani phai ya ngke boni bagai songna nang nai nana to mangso rok saya bla aban bagai ben bagai simi a songna nang nai phulkopi be a songoi tongo ama ini angkuno tabu horni Tini kuno mui songmani rok video khlailia hingga amtingta tini hingga samung krai sini hingga sengtabok segi thinglanya nai tongo phonoga na rok nomba nai tongne asik din por jerai puro je thinglai mani sekai thingya balokha yak rok hiligi tongnai kha ko borok he to sob somoi thing tonglayo hingga borok te kisa rengana ansai ang to thingya balogoi thingmani kisa yak rok ragi tonghana hingga norong nobo ngana nobo nai tong di sekang thenglai nyani sek layo nai lo sarai ro nyum mukhang to nai di bong sekang thenglai sek layo hingkai o carpet borok seki thengmang no carpet sitra khana hingga norong nobo phunugana nai tong di seng seki thengmani taulan bari hoye bahan nai tong do no Indori ngam kunde ma mo suni yang lo samba ke romsan ya kor mah kita tahu dia kita tahu kita kerja nggak kita tahu kita sudah dulu ya ke warung tong ke kita sudah kan ya kon dia kon na dia naik kok ba boleh saya mau kita tadi ya sas payah segi thenglai tonglai tabo khori bu thengnai hin tongmani hingke khori ke tini thenglia ang dipor ni mai chajaklia bla mai o khui tong haban bagai khana thenglai sinai khori hingke tini sekai simi no thenglai sinai hangyan bari klaya ko tabuk bin bari tabuk sik jora hingke ang no fast tiki tongo game ang lom tei saini ala su bukhari jangne hine hingke jotoni first hingke to ang no sai resina hingke bo second no tongo hingke bo last kintu nin busuk sari game 34 an 38 bini 12 12 bini yeshiwo tinta mangse bini yeshiwo tinta mangse kesari manu bu anu kata
Jang Sang suya. ninde bob sanai kia. Lebihnya. Iko pari di sini. Dari mai sana nih yang. Hangga sini game moron pari di kastung. Hangga tabuk mai sai sinai. Mai sama nih porete yang kun video kelaiza kelaka. Hangga tabuk ani mobile better kere obat bagai charge kai kelang thang yang nok bising ono. Hangga tabuk mai sanai. Hangga tini nih bagai video astek nong sinai. Kena nih blog o malai laifinai hai no hai. Hor kaham jotonono. Bye bye.